Sir. Omo jagagan bari dol, muroi sorai bhora. Ei jaganot amar bajana morana. Uttorendi Lunglei Sagala, doginedi Burma dej, pub huledi Toijongpar, poschimedi Bangladesh. Iyen amar dej, iyen amar dej. Bajer age bong ridi sudo, bajer age bong bek. Hame hor jele gai porai, ujei je bong bek. Iyen amar dej, iyen amar dej. Alsiyeni peleidi, hammogani adot dori, dhormo hoda monot tuli, ejo bege mili. Habil habideng porbo pundik, bijok lego bek. Iyen amar dej, iyen amar dej. Ami padi lami. 52 bojoror pijedi, 53 bojorot ei Kamalanagar Chakma Autonomous District Council-or Mizoramot Chakma Autonomous District Council har darai, har buddhi bibechonar darai ami ikkine enjoy gurir, ami ikkine palir, ami ikkine her. Jokkene ei amar Changma jador murubbi, sokke jugor Changma leader, Tara do ar ei pittimit nei ar. Kintu tarar sot sinter darai ikkine ami tarar nadin, pudin, hissu no oleyo Changma jat je ekkan Chakma Autonomous District Council goda pittiminot ekko guri madi dola, tara sinter darai oi ami peye. Tara judi sini sinte guri no jedak, enanye je enanye upobhog guri, enanye ekkan jinghanit guri tulle, bani tulle, sini ar senanye guri thei no parlongon. Sei Changma jador habide dokkene monot udi sigon pele obode jidu hitto mon. Ei Chakma Autonomous District Council-or pade sei ajubo banejjor. Goda Changma jattor dol jinghani banebar je hottot bitto guri ejjeyon, sei nideye. Tarar dol sinte judi no odo, ami enanye Chakma Autonomous District Council pittimit pujo majarayo no pelongor. Tahate guri jeyon, pele di jeyon. Ikkine ei Chakma Autonomous District Council-o prottek gurinei puri tulona amar daitto. Senotte ecche dol dinor madanot goda Chakma Autonomous District Council-or totha goda pittimir Changma jadore ei message-an dibette sang. Ejo ek loge Chakma District Council-or unnoti guri, Chakma District Council-or podgat hajei, goda Chakma District Council-or monani hajei, mor hojpeye Changma jat, ajol judi monan hajei no paile, ei Chakma Autonomous District Council je ami Sonadola ijebe porichoy di, Sonadola oi ijebe no thebo. Bekkune monan puan poriskar guri ettonne piriguno belai, ettonne generation-o belai sinte guri di. Seyet Chakma Autonomous District Council-ot ikkine bottoman jugor 24 jon leader-e bol magar, sei geni guni gunittun jigunor genani Changma jador proti ei CADC-r Chakma Autonomous District Council-or dol jok jokke guribette je buddhigani, je bibechonani age, sini bekkani huli tuli, tuli tuli sigei didi guri. Bottoman dinot bekkune A to Z, sikkito hoite osikkito, lega pora pacche hoite no pacche, dukkan guri hoye hoite bui guri hoye, bekkune ekkena guri judi sinte gurinei duri segi oi, Chakma Autonomous District Council-or ei secretariat office-an hutturot tole puri age, bekkune babi pare. Haje sei ei tole puri agede jinissan hengeri tuli ar duri tulibo. Bekkunor sohojogita lagibo, bekkunor bol lagibo. Je bolani mogramme bol noi, je buddhini bojong buddhi noi, Jei buddhini lager, ikkine je bhobissot amar porojonmo ettonne jonom jonom pirigune enanye gurinei hoi paron para je ama baba aju dadu hakka dagi Chakma Autonomous District Council-ot mui sagori gurinei, mui leadergiri gurinei, mui kerani sagori guri, mui mattor sagori guri, enanye guri pele di jeyon. Jen ecche Kristo Mohan, Jidu Orihitto, Baneswar Raju, jegen amare pele di jeye. Tara judi pele di no jedak, enanye nanu, ami honodin oi no pailong. Ami judi ibe dekkine dol, tomar amar buddhi bibesona judi hamat no lagei di oi, ajatta amar nadin pudin ineyo enanye guri nang hini paron para je district council-ot ekdin sagori guri, ekdin leadergiri guri, ekdin ikko dangor murubbi onei district council Sonatola banei paron tara. Haje ecche iyot mor hojpeye bab bei ma bon. District council ami hobor pei, mui hobor pang. 4-5 major song beton DVC-t ebong amar sorkaror proti je 2-3 major sorkaror bocche hoi hon condition-ot, hon situation-ot, hon bench-ot bujinei ami sorkarot bocche sen tomar amar bekkunor hobor peye. Haje se jinghaniganettun mukto obar sara district council-o amar Sonatola, barani manuchchune district council-o je Sonatola hoi don, siyen ami mukto guri. Ama Changma jador ekkan somajot songbo lagede no tana, jei no tana, nogan tanda ek huji, ek ador bole, ek renge, ek hengsigi, haro jonore inje monobhab gura guri, tulo tuli no gurinei, ikkine hengani nei je unnoti obong, hengani jene je ekkena porojonmore ami degei jebong, se jinissanot monot ragene judi bol bidi guri di oi, oti sotkale, oti hom somoye ami unnotir sangur podot lami paribong. Haje iyen no oleyo noi. 53 bojoror Chakma Autonomous District Council-o boyosot bekkune hoi, Kamalanagar pottani hi senanni, District Council-o office-ani hitte senanni, school-ani hitte senanni. Lega pora pacche, sagori gocche, no gocche, bekkune hoi. Se jagaganit budi jiyede jinissani no hone. Bekkune ekkan hoi je ek loge Chakma District Council, goda Chakma jattor ekka guri madi dola, sibe ekkena hiju saje. Jengani saje, hengani saje, hon phulo mala loi gader, hon sonono pani loi gader, sei Chakma Autonomous District Council-ore. Hon somoyanot hon pani loi gadebong, hon phul sora loi dibong, sini bol bidi guri. Bekkani hoi hoi thele no obo. Borai oi puribo. Aje sei unnotir hamani gotte manjottun bagini hade, je sigon sagon ham boddi loi bagini eno bai. Bekkune tumi ami judi hoi di oi, bana bojongan judi nang hini di oi, gudi jiyede sini judi nang hini di oi, sini loi amar ajol development no ebo.